Keerella keeshshitini ayirradu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Sidaamu Miidiyu Neetworke ki'newa haadhe shiqqanno yannate hajo aana assineemmo hasaawa haa'ne shinqoommo. Techeno albinte gede lame wosina ki'newa haa'ne shinqoommo. Wosininke kalaa Baraasi Waarehu hattono kalaa Baraasi Kumalohunna Ameerikunniiti. Pirogiraamenke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Tenne pirogiraame massagatenni ani Tseggaye Saamueelihu ki'ne ledo keeshsheemmo. Ledonke keeshshe. Ayirraddu wosininke hawalle Sidaamu Miidiyu Neetworke assitino'ne koyishshira keerunni daggini. Hawalle keeru keeshshitini galanteemmo. Hawalle keeru keeshshitini. Xa tenne shiima hasaawa assineemmohu giddo Itophiyu mangiste woy ደግሞ Itophiyu gobba xa tenne yannara ma deerrira nooronna hiikka higge hadhanni nooro haranchunni hasaambe ka'ne hattono Sidaamu dagara xa tenne yannara iillita iillanni noo qarri woy ደግሞ Sidaamu daga giddo noo qarri maatironna tennera ደግሞ Sidaamu manni woy ደግሞ Sidaamu daga ma assa hasiissawo yitaate aana haranchunni hedo soorri'neemmona. Yaa umi hasaawinke widira higate ingidihi saiha lame diro ikkate xa meddi yiino soorro daggewo Itophiyaho. Tini soorro Dokter Abiy massagatenninna hattono ደግሞ dagate hanqenni ka'e daga hanqite albi Yaadegi galchiteennanna woy ደግሞ qarra shiqishsheenna Yaadegi wolqatenni tagaddadame silxaane agurao gede assite hattee giddo soorrote marooti yinayari alba fulte daggeenna yaw saiha lame dironsa massagganna dangoommoti baalunkura qaangannitena xa saiha lamu diri giddo dangoommo doogo malabbaa Itophiyu tenne yannara hiikka geeti hara noohu? Hanni kalaa Baraasa Kuma laonni tenne yannara Itophiyu noo deerra hiittoonni laitto? Maahoyye galateemmo Tseggaye oottoe kaayyora. Tini lowo geya dancha xa'mooti. Xa gobbate deerri ikkayi noore ninkeno yawo giddo noo qansaanono ikko gobbaanni alamete babbaxxitino basera nooti ilamate Itophiyawe ikkiteyoori wo'munku ikkaare harunsitanna la'ayi noonte gede ninkeno la'nayinna harunsinayiiti hee'noommohu. Saiha lame diro ikkitawo yanna daga sharrante ka'eentinni abbidhino soorronni sharro albaa heedhe massaggayi noori albira qolte xiibbe abbiteenna gashshaano soorrine ka'neentinni xaphoomu gashshaancho doorre ka'neentinni biilloonye angara sayinsihunni hananfe mannu umisi sharrame mundeesi dune lubbosi baate kae abbirino sharro ikkasi kainohunni lowo geeshsha hagiidhe kaeentinni albinku wi'linanni keeshshinummo hindiiddo feyamantunke Itophiyaho dimokiraasiyaawete gashshooti daanni no, halchineemmo gashshooti daanni noonke kaeentinni lowo geeshsha agadhinotinna albaanni beeshshine funge amande ka'neentinni gulbatu woy wolqatenni gannanni wottaadaruyi gannanni shiima gaamo calla biilloonye angansa woy angansa amaddinori woyini kadde amadde noori hajajjaatewiinni fullummo gobbanke wo'munkuyita daga dagoomitteta ikkase kainohunni ikkiteenna taallummo kaeentinni mannu lowo geeshsha hagiidhenna halame kaeentinni uurriyo gedenna hattono alba horo afidhinori biilloonyuyi daga assitino xiiwonni ho'lituri gedenitte daate sheshsheggantanna lowo geeshsha umi yannara lowo qarri kalaqamayi dayiti yawo dagate irko afidhino mangiste ikkase kainohunni hattee badhera qolle xiiwate wo'naalloonni. Kayinni higgenna higge mangiste higgete roorreenyanna higge mangiste ayirrisiinse ka'neentinni hattee soorro dagginota albira qole xiiwe harate aana galayi hosayi lowo qarri iillannaati la'noommohu. Sharramme abbini gedenna daggino soorro albillitte qaaffe hadhawo gedenna lekkate kadhite uurritawo gede wo'munku qaccete qaccete geeshsha umo sharro daggeenna adhihu gede albira qole xiiwate harayi noo doogo lowo geeshsha gurcho ikkitewo gedenna babbaxxitewo basera babbaxxitewo qoqqowira ka'aori Lowo geeshsha tenne gobba mittimmate albillicho qaxxalleemmo diqaxxalleemmo yinayite geeshsha hattoo huluullo geeshsha qansaano e'awo gedenna gobbaano mannino hatto huluullama deerri geeshsha dangeeti iillinoommohu. Kunino yaa mayyaate, babbaxxeyo politiku ayidooloje amadeyo manni gobbayidinni koyinseenna qawwe'ne woy qasantinayi alba gobba keere fushshineemmo yitine ka'ineentinni amaddinoyi mixo'ne wortine daggine ka'ineentinni keeraancho doogo giddora e'ine ka'ineentinni hettisantine qeeltine biilloonyeho sa'ine mittimmate gobba gashshino yine ka'neentinni koyinsoyi gari babbaxxiteyooti politiku paarte e'eyo politiku paarte giddora e'e ka'eentinni loossayi noo loosi umisi manna lowo huluullo kalaqeyo. Hakkuyinni kaehunnino lowo hembeelimma kalaqanteyo gobbate giddo. Insa uminsa pirogiraame fushshite ka'eentinni hettisante qeelate hadhayi noo doogonni roore babbaxxeyo babbaxxiteyo istiraateeje badhee worte ka'eentinni daga dagoomitte alba fanante ka'eentinni keeshshiteyooti xa'monke higgawo yite ka'eentinni albira qolte dimokiraasete doogoyi higge mangiste agadhite ka'eentinni kayissaa xa'muwa aana wole ola badhee qolte fantanna daga dagoomitte keeraancho doogoyi assitawo millimillo gobba hunate woyinim mangistete aana ka'eoreeti yine ka'neentinni illacha tunge ka'ne hattee daga gannayi gede assate xiiwo badhee heedhe assitannaati la'noommohuna. Xaphoomunni mimmito qiphinayi ka'ne loonsayi loosi leellannaati la'nayi hee'noommo. Hakkuri ledo mangiste gashshiteyorino gobbayidi e'uri politiku paarte wossanantinori ledo mitteenni qiphi yitanni konne dimokiraasiyaawete doogo xa'mo kayisaa manna ganate angansa wortawo gede assine ka'neentinni amaalammayi loonsayi hee'noyi gede lowori leellawo. Hatti lowo huluullo kalaqqeyo. Hattee aana Ihaadigi umose soorrite ka'eentinni albira qolte gobba soorrote gashshitawo yine ka'neentinni agarrayi hee'neenna Ihaadigi umisenni ba'e haaro paartera soorramase poletiku lamewa taacce dadhamawo gedeeti assiteyo. Muli barri kawa poletiku taacce lamewa bubbisayi noohu alba hiitto ikke bubbisayi no, alba hettisamaano addinni soorro abbituri ledo mitteenni qiphitayi loossaarino heedhuro hettisamaano uminsa doogoyi hadhano, alba gashshite nooti umise doogoyi hadhayi no. Xa gashshite nooti haaro paarte uurrisidhe ka'eentinni bashsho qoqqowubba deerrinni uurriteyo paarte xaphoomunni gamba yite gimbaare assidhe uurriteyo paarte hatte hunne ka'ne gobbate deerrinni mitte paarte assine uurrinsita poletiku lamewa taacce dadhameenna babbaxxiteyo doogo haranna la'nayi hee'noommo mannu. Kunino yaa mayyaate, Biltsiginnu paartene uurrinsoyitinna insa ledo loosate sumuu yitaari mitte sayide amadde uurriteenna federaalistoota yinayiri demmo mitte sayide amadde uurriteyo. Hattono Hewaati Tigraye daga gudisse amadde ka'eentinni baxxite gobba ragge fulte gatase lowo geeshsha lophiteyokki gobbara mannu surre dimokiraasetenni baalare assa dandiinayita higgete roorreenyi agarsiinse ka'neentinni higge mangiste askabbarre ka'neentinni poletika harisa dandiinayi deerra iillinoommokki gobba ikkanke daganke rosunni dimokiraasetenni lophite ka'eentinni albira hadhinota ikka hoogase kainohunni tini wona yuummoyi gede murmurte ka'eentinni sasewa shoolewa beekke ka'eentinni manna facceenna hattee giddo hee're kaeentinni mannu mimmito aana kinna olannaati la'nanni hee'noommo. Gana hettisame kaeentinni daye biilloonyeho sae ga'a hiitto asse gobba gashshaaro nafa anfoyikki manni xa noowa hee're kaeentinni poletiku paarte uurrisirasi calla wolqa afi'reyo gede asse baxire coyi'ranna shiima daga dagoomitte Tophiyu gobba umisete assidhe layidhata minshe hunne ka'neentinni lamunna sase albaa noori woy kiirote kaffi yiteori calla tenne gobba aana muro sayisse hadhanna wolootu hattee egemmite hadhawo gede assine ka'neentinni la'nayi huneeti duuchu mannira qaccete qaccete geeshsha huluullo kalaqeenna xaa yannara tini gobba hiitto ikkite qaxxaltawo, qaxxaltaanso diqaxxaltawo, assinayiri konne albillicho manna baalanka sumuu assiiseenna hiitto ikkine ha'nayi yinayihunni mannu lowo geeshsha huluullote aanaati noohu. Gobba hiitto ikkite qaxxaltawo yinayiti huluullote aana no. Gamba yine ka'neentinni hasaambe mitte hedora dange ka'neentinni poletiku ayidooloje baxxiniro nafa mitte gobba amande ka'neentinni albillicho xiiwe harinseemmo yinayiti lowo huluullo kalaqqeenna noona tini ingide Biddituro biddi yaate, biddi yaa hoogukkiro kayinni mannu jajjabbu tenne lae kaeentinni male gobba gatisatenna ha'nayi hee'noyi doogo keene kaeentinni lawishshaho abbaa gedootu Oromoyeri albaa heedhe kaeentinni qarramaa kalaqamaa qarra tirate babbaxxiteyo ingide Itophiyu giddo qarqara qarqaraho geerru no, Sidaamaho geerru no, Oromote noonte gede hattoo manna gamba assine ka'neentinni hasaawinse geerru konne coye lae kaeentinni ba'nayi hee'noommo fincammena wodaninkera hinko gobbatenni agarsiinso mitte hedo aana daggine ka'ineentinni gobbate deerri mittimma amande ka'neentinni ha'nayitera mitte hedo aana daggine ka'ineentinni hettisantine ka'ine qeeltine biilloonyeho sa'e gashshine heedhinoyirino wolqate calla hexxitinanni albilicho ha'ne daffinanni jajjabbu e ka'eentinni biddi asseenna ha'niro ikkinnina qaxxalle ka'neentinni doorsha assineenna umosi qeelamihuno silxaanete ho'laa yinanni hexxo dino, qeelihuno sae kaeentinni hiitto asse gashshaa yinanniti lowo geeshsha hexxo mursiisaareeti leellaa noohuna haranchunni xaphi asseemmo wote ha'nayi dangummo doogo danchate ka'ne bushate dange fulle hee'noommo, albillicho ha'neemmo doogono lowo geeshsha roqqo ikkihura albankee noo gede leellishshaatena tini lowo geeshsha daga wo'manti daga dagoomitte Itophiyu giddo nooti hattono gobbaa noo ilama wo'manti huluullantawo deerrira dange iilline hee'noommota kawaanni kayisate hasireemmona tenneeti konneeti ane laooshshina galateemmo noottoe kaayyora. Ishi kalaa Baraasa lowo geeshsha galatteemmo hedokki woroottotera halashshite worootto. Baraasa xaano ate widira higeemmona Baraasa Waare hanni atino gatewo yaattoricho saiha lamu diri giddo laoottore taazzawoottore Dokter Abiy ingidihi silxaanete dee yannara Itophiyu mangiste woyi ደግሞ Itophiyu daga ani woyyaawewo masmari widira qole haa'rareemmo yitaata worewo hattee giddo mitte higge mengiste xaa geeshsha nooti woyyaawewo garinni loosu aana hossanno gede asseemmo yiinno. Xa kayi babbaxxitewo mannooti tini higge mengiste indoomi uurritewo loosono albise gede diloossaano huletti ደግሞ woyyeessino umosi woyyaawa gari diassinoe ikkollana kayinni higge mengiste madde qolle worre wossanantewo guruppenna woyim ደግሞ wossanamino manni hasiri gede gobba massagate haraanootanna kalaa Balaasino qummi assinte gede Itophiyu giddo sase daga calla noohu gede assinanni ha'nanni harinsho no, Amaaru, Oromonna Tigire noohu gede silxaanete deerri no biloonye gobbate deerri la'nanni wote indoomi sayikkitano xiimbe hulle lame ilamanni calla baalankare taqoxaaxxarra'ne huneetaati noohu. Debuubi yitinayiha demmo minshe hunne sibsaba umosi woshshinanni wote hasi'ni gede coo'ne komandi poste awwonje xaa geya affanne hasi'ni gede godo'lina'ne huneetaati noohuna kuri kuri la'atto wote ati saiha lamu diri giddo noo harinsho Itophiyu poletiki giddo matazzawi. Galateemmo kalaa Tsaggaye ootto kaayyorana lowore yiino barbaraasinonna Itophiyu soorro daggu woyte umihunni Dokter Abiy woluwiinni badaahu baxxitewo wole yanna anfoommo soorronni badaahu mangistensa albaa loossa sa'eore sorote yaammanino. Sorote yaammane xawo yiqirta xa'mi'reyo daga yiqirta xa'mi'reyo Itophiyu daga hakkuyi sa'noonni Itophiyu dagara tasfa assi'nayire lowore coyi'no albira konne assineemmo yaanni lowore coyi'no. Coyi'norichi giddo mitto la'numo la'nummo ikkiro gobba dayenna halaalintanni hagiidhe mannu macciishshannanno macciishshoommo gobbate qaafiseemmo albira ani qaafiseemmo yita hiikka qolte qaafisatto yinootino albirano badhera qolatto hiikka qolte qaafisatto yinootino anga ganno mannu baalunku. Layinkimeeshshino la'nummo ikkiro Minisootaho dayinowa lemina lamalu diri lemina lamalu diri loonsaa keeshshinoommori loonsaa keeshshinoonniri tunsichoho yiino. Mayira yiidino yiino. Kuni manchi hakkuyi tunsichu giddo loosaa keeshsheehona mamoote soorrame togoore coyi'rinona hakka waro saiotira bidhiyo mannu duuchu manni umo heeshshe bidhiyo indiidirana ille'ya laoommo. Halaale laweennaati. Kayinni xa hee'noommo deerrinni wona baraasi xawi lowore yiinona gobbanke xa mayi giddo nooyya yinummoha ikkiha ikkiro Tigirete dagano wona yuummohe qaalinni tunsichoho yaannohunni barri moichooti yinannihunni badhera higge gattino, badhera higge gattino, uurrite la'ano. Sharrote tenne soorro daggeota giddo noo manni sharramino. Isisiwa sharrama isisiwa sharrama wona baraasinte gede xa hee'noommowa indoom xa tenne isi coyi'ranni mayino gobbate gashshaanchi xa tini reyotenna gatate mereero hee'noommo yaannoreeti woreo. Na gobba qarru giddo noota leellishawo. Tini mayiraati ikkitu yinummoha ikkiha ikkiro haranchunni umihunni wonatino yoottona higge gobba tini seerunni galtewo gobbate seera gobba galtewa seera aliidi seera gobbanniha woy garisinni doogo agarre dishaarroonni woy loosu ima dosiinsoonni uurre gatino uurre gatawo gede assino. Tini uurre gatawo gede higge uurrite gattawo gede gobbate seeri uurre gatawo gede assa gobbate giddo ayi maa assanni nooro ayi aliidihoro ayi gashshihoro anfanniki gede babbaxxino bayicho kayo qarrira seera ayirrisa hooga seera ayirrinse ayirrisiisa hooga qaltewo qarrinni kageega qarramma keeshshino. Layinkimeeshsho gobbate hiikkira qole ha'nanni nooro xawo ikkewore doogo ha'nanni widira kulaawore xawisaawore dino. Hakkii sa'neenna wona baraasi yiu kawa gobbatti paarte wole uurrisidhu gedenoonni hiikkira hinge ha'nayiro kayi xawo ikkewori no. Xawo ikkewori maati? Gobba hattee giddo dagatenna dagoomu ayimma woy beerinna beeresebe maannete yinayita dagatenna dagoomu ayimma agurre dagatenna dagoomu ayimma qarra abbitewo gobbatteerana gobbattee giddo gobbannita gobbaamitte woyim hageraawi andinnete gobbaamitte mittimma uurrisate mixo afidhino gede tini harinsho mixo afidhino gede xawinsoyi. Tini kayinni dagatenna dagoomu ayimmanni ammantawo daga baalanta Tigirete daga ikkito wole dagano ikkito gobbate giddo noota hattee wona umme higge mangiste tayixenni sajjuu lemina lamalu diri albaanni xaanfoyta dagatenna dagoomu qoosso taalloonye uyitawo higge mangiste uulla agurte xa hattee agurre gobbate ayimma lossineemmota woyte tini daga Itophiyu giddo daggewo soorro albillitte adhadhinonketena tayixenni xibbunna leyana lewu maarote diri albaanni dagatenna dagoomu taalloonye yine sharro hananfi dargira badhe higge hadhino gedeeti leellishawo. Tenneeti leellishaahuna konninni ka'nohunni dagatenna dagoomu qooso ninke agarsiinseemmo yitawori federaalete hayileeti ninke yitawori kalaqantino. Insa kayinni gobbate gobbate mittimma gobbate ayimma Itophiyaawinnete woy Itophiyu daga mittimma mitteenni afidhino ayimma lossineemmote ka'eo wole ragaanni wole bashsho noota mangiste Yaadigiha saio doogo albaanni sa'noommo doogo hatte amande ha'nummoro calla fulleemmo taati Tigrayete hayleno gobba tini sase konni mereerooti noohu wona baraasi xawise worinte gedena tini kayinni sasunku noowi mitteenni gamba yite amaalante gobbate mittu ragira woyyaabbino ragira qole harantenni higgenna higge mangiste ayirrisantenni ani yoommoti ikkito yaannohunni Itophiyu giddo daggino soorro mararsawo garinni lowo geya mararsawo garinni taaga baatto loosire galawa manda yini yannara daggu soorrono ninke yinoommota ikkito yaanno manni kalaqino qarrinni darge ba'eenna noo dangummo kawaano ninke yinoommota ikkito ikkito ninke yinoommota calla ikkito gaamonni mirca woyte doorshu honsana honsu honsana lamalu maarote diri assini doorshi yannano ikko aano mittu doogonni ninke yinoommoti woyyitawo ani yoommoti calla ikkitawo ninke yinoommoti ikkitawo yitanno gaamonni shoolkimeeshsho xa hee'noommoti gobbanke giddo daggaa yinoommoti taalloonyu gashshooti Itophiyu manni dayinke yino uffinummo yinoti keeraancho mirca harinse keeraanchu mircinni qeelihuranna qeelamihura doogo uneemmo yinummoti yine ka'niti baalanti assineemmoti yiniti xa'mote giddo e'eenna gobba tini xa isi gobbate gede albaage qaaffaanso Itophiyu giddo baasihorichi kalaqamaho yinay ka'ne mansa geeshsha gobbatiniti lamalayina onte anga gobbanniti wottaadaru woroonni galtawo geeshsha manchu beetti reyo lowo geeshsha darga baalaho macciishshinayiri lowo geeshsha mararsaari ikka geeshsha Itophiyu giddo anfe egennoyikkiri babbaxxinori kalaqamawo geeshsha rosu mine ayeewano ilanto ayeewano ilanto basso mitteenni beeqqite aggawo tamaare woraqatanna biire mittuwiinni mittu irsaase mittuwi adhite roso rossawo tamaare mannu mimmito shaanno geeshsha iiline lowo geya mararsawo deerraati gobbanke noohuna tenne labbawo ane widoonni ane lawanno. Eshi lamenka lowo geeshsha galaxxeemmo. Yaw Itophiyu poletika hasaambo yinummoha ikkiha ikkiro hala'lado yanna adhawo daafira minalbaati gobbate deerri nooricho Kowiicho yannate geeshshira kowiicho uurrinse minalbaati wole barra halashshine wosinano koyinsanni ikkanori maati, tini babbaxxiteyo paartubbano ikko mangiste hadhano doogo Itophiyu daga mageeshshi geeshsha woyyaabbeyo doogo hadhadha gobbano mageeshshi geeshsha gatissayo yinayita halashshine hasaambeemmona. Tenne kowiicho agurre anni xa Sidaami widira hingeemmona. Ingidihi anfummonte gede tini soorro daate Sidaamu albinku assa assa keeshshinte gede lowo qeecha fuliyota yaa baalunku macciishshe la'na dango. Saiha betelei kayi baxxeyo garinni 2 diri giddo Sidaamu kaajjado sharro asse sa'u yanna saiha xibbenna sajjiyo diri ale keeshshino sharro guma laaltaa gede asseyona. Teera kayi lowo qeecha fultiyore ejjeettote ejjeetto Sidaamu dagara, Sidaamu gashshaano hattono Sidaamu qansaano bayicha baala bayicho noore mitto assatenni tini sharro mittimmatenni hadhawo gede lowo qeecha fultiyo. Sharronke xa'monke salaamaawete, harinshonke salaamaawete, xa'monke hige mangistaawete ta harinshonniiti hadhaa keeshshitehuna. Hanni tee saiha 2 diro assinoyeta Sidaamu giddo Sidaamu sharro la'ini tini sharro yininte gede salaamatenso xa mangiste levele assite ka'e wonjalanyaho yite ejjeettote astebabbaroota woyim ደግሞ Sidaamu fullahaano usurte noota baalunku yaa anfoommona. Tenne sharro te harinsho lainohunni Sidaamu daga giddo hasaawamaanori gobbate deerrinni woluuddu tenne Sidaamu sharro assite xawissaa garinna xa noo deerra hiittoonni assitineeti la'inaa kalaa Baraasa Kumaalo anni atewiinni hanafeemmo. Maahoyye Tseggaye, dancha xa'mootina. I think yawu wo'munku hige Sidaamu ilama ikkehu baalunku ammanaaworeeti assinoehu, mittore saalaare assinoeri dino. Ejjeettote sharro, ejjeettote millimillo informaale ikkiteyo garinni yawu dagate millimillooti. Togo formaale ikkite ka'eentini uurritino organization di ikkiteyo. Tini millimillo Sidaamimma gotti assine ka'neentinni kayisate millimillooti assinoehu. Sidaamimma kayisate assinoe millimillo gobbate deerri daggu soorrora umise qeecha fultiyo. Mannu afawo gara dandaanno, wolu wolu gari yaara dandaanno. Kayinni ejjeettote millimillo soorro daggukkinni soorro daggawo gede assate xiiwo beteley ninke ragaanni hatte akkalu qoqqowi giddo heere kaeentinni ninkera bale umaammaannira hattee bale u'mayi noote giddo uminsa e'awo gede assate loosi giddo umise qeechaati fultiyohuna. Soorro daggu gedensaanni ejjeettimmate millimillo wo'munku manni adhe kaeentinni Sidaamimmate yee adhe kaeentinni sharrama hanafihunni hanafe ayidde kolishshu waayinni cirrete geeshsha noo manni wo'munku mittimmate kaita wonati kayisittonte gede amande ka'noyiti mixono, amande ka'noyihu qaaluno, hakkiinni roore kayinni halaaluno anga amande ka'noyi. Sidaamimmate giddo saalattokkihu halaale amadde ka'eentinni annuwate halaalino, illekkira leellaahe halaalino. Daga baddalantiyota, daga mittu soni mereero sa'a yanna geeshsha gobba'yaati yaattoti ati, Tophiyu gobba'yaati yaattoti, babbaxxiyo gashshooti daanni ate umo worora qole xiiwe kaeentinni cu'me aanna hidhitatto gede calla assinoeti tenne ilamara dagge ka'eentinni hatti fulase hakkoye halaale amadde ka'eentinni annuwa gowa murantayi sa'uwa ate haadhe sharramakki, sharramitto doogo giddo kayinni halaale amadde albira higge harakki mittore saalsiisata di ikkitewona. Tini tenne sharro giddo mannu buqqeesinni surresinni giddo Sidaamimmate surre afi'rawo gede loosooti loonsohu. Umihunni wedellu wo'munku dodame loosinohu Sidaamu Sidaamimmate surre afi'rawo gede surre hattee afi'ne ka'neentinni hiikko bayicho loosi ati Hiittoo muyino heerohe, hiittee gobbarano heeri, tini daga baddalantino, umise umose gashsha hasiissawo, umise resource umise horonsira hasiissawo, mooraanote anga ubbe diheedhawo, danchu gashshooti hasiisaawose, gobba digaltanno, guxxe ka'e doogote dihuuccidhanno, tenne gashshoote umiseha haa'ne dancha gashshoote abbine Sidaamu gobba galaahu minira eao gede assinanni yannano adhiro loonse yine ka'neentinni ka'noyi mixonni loonsayi dangoyi loosooti kuni kiliire ikkewo xawo ikkewo loosooti. Mixo amande ka'noyiti informaale ikkitewo leadership giddo heedhe ka'eentinni babbaxxitewo ooso fullahaano massaggayi keeshshitoha nafa ikkiro baalanka sumuu assitewo sidaamimmate ayyaanaati kuni loonsayi dangoyi assinoyi millimillo tenneeti xawoho. Tenne giddo kolishshore abbe kaeentinni buuraahu wo'me no. Hakko su'mi dadda'laahu wo'me no. Karsame giddo hiyyeeyyete gede hee're kaeentinni qanaye woleho masse kaeentinni mashalaqqe beehaahu wo'me no. Hakkii beeheyote calla digateyo sonkoyere haare abbe kaeentinni sidaamimma saalsiinsa sidaamu saalaahu gede assaahu budibeelteyo daga gede assaahu wo'me hee'reenna duqqine mito higgete roorreenya amad agarsiisa mangistete qeecha ikkiteota xawoho kullanni fushshine ka'neentinni miidiyaho coyi'nanni geeshsha iilline babbaxxino taaktikenni Sidaama ganate assino. Lawishshaho 2010 Ficheete ayyaanira assiniti mangiste kaalkuleete assite ka'eentinni Sidaamu albira hige fulera raatite ka'eentinni hakko gante gatissara assiteyote. Hatti diloossi mannu orodi giddora eesse tini sharro daggeyo soorro anete yee adhe sharramayi noommo umi'ya ooso albaanni wodhe kaeentinni sharramayi noommo umo'yaati adhe kaeyo daafira badhera diqoltino. Hatti xiibbe adhu 2015 keeraancho doogo alame affino sharro ejjeettote millimillo assinanni keeshshino. Mittore xawo ikkaari tenne giddo dagate maati? Ejjeettote millimillo higgete roorreenya agarsiisa umise mangistete qeecha ikke hee'reenna mangiste fula hooggiyo bayicho umosi ejjeettote millimillo mannu volunteer ikke kaeentinni umisi kakkaooshshi loosanni hattee laanfe beeshshi kaeentinni saino yanna wo'miteeti noohu. Baalunku tennera misikkirete. Lawishshaho gashshaano dagge ka'eentinni towaanyo assitaa yannara Hawaasa agarooshshu woyinim qodhaano dagge ka'eentinni assitaa millimillonni roore dagate agarte ka'eentinni dagate koyisse ka'eentinni gobba galte ka'eentinni keeraanchimma umisetano agadhite wolehono leellishshe dayino wosincha wosinano koyisse ka'eentinni harissanna illetenni la'nanni keeshshinoommo. Tini giirtihonsa diini kayinni ninkera umihokki bale dino. Beteley gobbayidi e'uti poletiku paarte hettisamaanote yinayiri daga dagoomitte qoossonsa agarantaata hasidhaakkiri yuuneenistootaho yinanni ayidolooje hadhaawori bashshoohu biree gashshooti daganke borojjimmate gede asse gashshaahu dayenna xaano no. Insa insa heddaa ayidolooje calla mannanke hidhinanni gede assitaari dagge ka'entinni Itophiya e'e loossanni noori badheenni hatteera siiwo hasidhe ka'entinni kaxxite daggeyonkehu akkalu qoqqowi insa giddo noori bashshoonku Sidaama xuudhitayi keeshshiteori, Sidaamu riisoorses tayi keeshshiteori, Sidaamu manna ikkaa gede assitayi keeshshiteori wo'muyi wo'ma xibbuyi xibbe angansa noo manni tennera halame kaeentinni loosanna Sidaamaho babbaxxiteyo bale ummannaati keeshshinoommo. Tenne bale daga wo'manti geerru digateyo, qarichootu digatteyo, assinoyi gaadi giddo qaaqquullu digateyo, annuwa digatteyo, ooso wedellu digatteyo. Ejjeettote millimillo giddo jawa amaa'linanni ama amaa'linanniiti dangohu. Mittore bunshe assaawore halaale amande halaale amadde ka'eyo ooso halaale amadde sharrantayi noo gaamo assiteyo bunshe mitte dino. Bunshe assitaawore kayinni woleyohu assiiseyo bunshe wo'mite no. Tini Itophiyu giddo wo'mante wo'munku qarqarira di ninke giddo callaati. Ninke saalsiisaare di ikkino. Lawishshaho la'nummo ikkiro qeerrote giddo qeerrote su'minni manna umo dugunuunse sute shinohu no. Faannootu giddo faannootu su'minni doogo beeshshe kae techono massaaruyi manna shaanni noohu no. Tini gobbate deerri ikkaa nooreeti. Ninke giddono ejjeettote su'minni mannu soyenna daye kaeentinni albinku baxxewore assanna halaale amaddayi noo amadde sharrantayi nooti daga umisenni togoohu ninke riqiwaa di ikkino. Higgete roorreenya agarsiisa mangistewi agarrayite. Konne qeecha'ne ki'ne fulle. Higgete roorreenya agarsiisete kaeentinni xawoho kultanna sa'ne dangoommo. Konni daafira xaphoomunni sa'u yanna giddo Sidaamu assiyo sharro Alame alamete dimokiraasiyaawe doogonni hiitto ikkine sharrammayiro fule kaeentinni assiyo nageyo dirinni keeraancho doogonni sharrosi xiiwayi dayeti maaja 15 geeshsha noo yanna geeshsha keeraancho doogo assayi dayi. Tini keeraancho doogo kayinni woloota gobbano giddo noo manna giddonsa ittayi daggu. Qeeli Sidaamu sharrame kaeentinni keeraancho doogo yite ga'niteyonke lowo geeshsha ma'liteyonke lowo geeshsha woxu woxuyi ka'eyonke woxe haadhe dirriteyo eeli geeshsha badheeni ninke gudumaale ofolline keeraancho doogo halaalu noo basera ma'linanna insa badhee sa'eyonke anfummokki manna sa'e ka'eentinni qaaqquulle ooso katama taargeette assite ka'eentinni bashsho babbaxxiteyo ilama Itophiyaawuyaane keeshshiteyo katamma taargeette assite ka'eentinni e'e ma'lite ka'eentinni 15 konne gaancho kayissi. Sidaamu dafe maseyo jawu mase reeno tenne assiyo ayeti yee kaenti jawa ma'laata hoollo jawa gudumaale cunfe hoollo jawu coyiraata ho'lino teho geeshsha Sidaamu lamala agana wo'ma afoo beeshshireeti noo dicoyi'rino dima'lino difa'lino gambooshshe ho'line hee'noysi miidiyaho hatte yannara sokka sayinse ka'neentinni togoori ikkaa gede daga gargadhitaa gede sokka loonsoyti sa'uki gattino hakku kalaqami kalaqamiya assiyohu ayetirono mangiste umise affiyo tini dagano affiyote mangisteno affiyote konni daafira halaale amadde ka'e jawa ma'litayi jawa amaa'litayi albillicho sharro xiibbu gaamo fullahaano Sidaamu ilama ikkiteyore birenni Sidaama Sidaanchu beetti lophe kaeentinni Tophiyu deerri kae mittore dagasira coyiraa ikkiro shine ronso sunte shine ronso tennera su'ma gana dasireemmo ikkinnina madaarroyi anfoyikki manni tamaareehu dagasira yee kaeentinni olameehu wo'meeti noohu assinoyikki hantaalo assinoyikki batte dino hatti tewono annuwansa assite daggeoti xa noo gashshite noo woynim badhee heedhe xiiwo assitaari giddo angansaati noohu Sidaanchu beetti fule kae miidiyaho dagasire coyi'reyore Sidaanchu beetti fule kaeentinni dagasi wolaphitara sharrameyoti giddo giirteenna ka'e badhee malte worte ka'eentinni abbite usursiisse sayikolojikaali ooso woxxaate temeraamaroota hakimoota usurre ka'neentinni ashshamaqqanqayi hee'nohu hiikko heedheenna mannu manna mayira ikkawo mannu qoossosi mayira agarsiisirawo yineetina Sidaamimmatenni sharrammo sharro xaphi assate hasaawa'ya Sidaamimmate sharrammo sharro giddo saalsiisaankeri halaale amadde uurrite sharranteyo ilama mitturi dino. Itaahunna moodhaahu bashshooti gatteenna cu'mine uyinaya mayira tini daga dadhitawo umose mayira affiyo yee giiramaahu assiyorinni barru buddeenira hiramehu kayinni assiyori dihoogino. Ninke giddo calla diikkiyo hakkuno gobbate deerrinniiti. Lawishsha wona kayisoommo. Ikkiyori gobbate deerri ikkiyori ninke giddono ikkiyo haarore dikkiyona Sidaama assate ka'eo ilama. Tini jeefote ilamaati ninkete ka'eo ilama loosiyorinni soorranteenna mannu umisi umosi gashshate kae kae assiyo xiiwonni soriyori mitturi dino. Sodheyoti mangistete higgete roorreenya agarsiisa hoogase kawaa albaanni miidiyaho dagge danchare coyi'rumma dagatete badhee bale umase mannu xa'mo aliidi seeri yaanno garinni hadhe ka'entinni gooffaakki gede siiwote lowo siiwonni badhera qole goshooshate wo'naalansa techono billoonyeho fultote aliidi seera ayirrinseemmo yite ka'entinni heeshshonsa diro lophitu diro wo'manka hakko seeri hee'reenna lophite affe xiinxallite guddiyo seera techo ka'e qacifattawo gashshaano hakkuri abbiteyo qarraati techo geeshsha daganke aana iillayi no. Sidaamu daga techo yannano wottaadaru angaati noo. Akkalu qoqqowi xaphoomunni wottaadaru angaati noo. Mannu ma'laa gede gudumaale teyo geya difanno. Beeshshine amandee'no, kuttumbe amandee'no. Massine woloota Iqirta lashshine ha'neemmo Sidaamu giddo woy Sidaamaho iillanno qarri maati taate giddo yaa mitte komandi poste aanaho tunge xaa geya Sidaamu gobbara fule ma'laakki gede assinoyetena ejjeettoota guxxittora hatteewa lashshine dangeemmo. Maahoyye qolte ati adhattona ani almost xaphi assoommo ejjeettote millimillo mitto qaale ani wore ledeemmo dino ilama assiteyo sharronni saaltaari mitturi dinose. Sidaamu wo'munku assiyohu halaale amade kaeentinni sharramihu heeshshosi sidaamimmasi sharramihu ikkina saalaari mitturi dinose. Uddanote gede kaye ejjeettimma iibbitu wote haare uddirayi qiiddu wote Mitiri iillawote fushshe tuqqaamanni hakku xaanono badheenni coyiraarinni tini halaale amadde ka'eyo ilama umo heeshshi diyitanno. Kuni halaaleho, tini sidaamimmate, tini heeshshonkeeti sharrammoommoti yaa hasireemmona tenneeti ane widoonni xaphi asse kaeentinni yeemmoti. Galateemmo. Ishi kalaa Badhaasa lowo geeshsha galateemmo. Yaw ejjeettote sharro baalunku ምናልባት እንግዲህ አፋ ጎጤ ለአ ጎጤው ከይንሴና ነው ዲካኦ yinay kiro mageeshshi geeshsha ሰላማዊ ምናልባት Sidaamu gashshaano calla ikkikkinni federaalete deerrinni babbaxxitewo massagaano tennera እውቅና uyitanna gashshaanchu xa gobba massagaanohunni cimmire tennera wole akkawaawera እንደውም lawishsha ikkitawo millimillo ikkase gallatsa keeshshitewota babbaxxitewota je xawissaana. Ikkollana kayinni xa ejjeettote harinsho wona ati kayisittonte gede badhee anga noori xixxiibbanni qarra abbitewo harinsho gedenna wonjalu ledo xaadu noote gede assine wonano yaw dangeemmo ejjeetto usurantewote na fullahaanote widirana አጠቃላይ harinsho umosenni wole image afidhawo gede assinanni hee'noyi huneetaati noohuna kalaa Badhaasanni tenne aanaati gattewo yaattori xaa geeshsha dangummo doogo hiittoote? Xaa geeshsha dangummo harinshonni beteley 15 geeshsha dangummo harinsho giddo Sidaamu lowohunni teteqqaame ikkewo yaattori woyi demmo Sidaamu wuxxeetaamma ikkawo gede tini ejjeettote harinsho abbitewo gumi yaw baasareetina ati kayi hanni leellaawo leellaawo yaatto gumma leddeenna qaxxaltawo hajo widira hinga'neemmo. Galateemmo kalaa Tsaggaye ootto kaayyorana Sidaamu dagati sharro ejjeettote sharro yineemmoti tini goofimarchu yannara tini soorro daggu kawa assini sharro Sidaamunniti keeraancho sharrooti. Keeraanchote sharronke xa'monkeno gobbate seera agarteyote yaannohu umonni ninkera adawarshankeeti. Konne adawarshaati adhine ka'noommo. Coitete sharronke lowo geya coitete. Higgenna higge mangiste yitawo doogo calla ha'neemmo. Gobbate giddo daggewo soorro irkinseemmo, soorro abbitewo abbiyo gashshoote irkinseemmo yineeti ka'noonnihu. Babbaxxewo garinni wirne la'nummoha ikkiha ikkiro gobbate giddo noohu seeru ayirronke seeru doogonni konne dayino gashshoote kaa'lineemmote gashshootu iima gobbate giddo daggewo soorro iima qarru kalaqamakki gede lowo geya xinqaaqe assite coyidhawo qaali hanaffe lowo geya qoropho assita keeshshiteoti tini ayirano xawoho. Anera babbaxxewo yanna giddo lowo geeshsha hibbonna xa'mo ikke keeshshewoeri marichooti soorro tenne ayirrissawo ooso ilama. Gobbate giddo daggewo soorro kaa'litaata gobbate giddo keeraancho ikkitewo sharro keeraancho doogonni sharrantawo ilama mayiraati mangiste gamba ofolte macciishshitaakkihu? Mayiraati insa hasaawinsayikkihu? Mayiraati insa ledo hasaabbaakkihu? Mayiraati insa badhera qolte xiiba hasidhu yitaati lowo geeshsha hibbo ikkitewo xa'mootina xa dayemmo xa mayira ikkeworo xawo ikkewo daafirana Sidaamu giddo kayinni sharro tini abbitewo marichooti yinummoha ikkiha ikkiro umihunni wona Baraasino yinona Sidaamimma Sidaamu daga giddo kolishshu wayinni cirrete geeshsha noo manna Sidaama mitto assite mitteenni kae mittu afiinni coyi'raa gede assitewo. Layinkimeeshsho saiha shoyilluu diri hanafe Sidaamu manni mittee gamba yee ofolle amaalame ma'le mittee amaalame degenniyo jawunna shiimu ajunna jajjabbu mereero nooha cimeessu mereero nooha gadawu kalaqamiyo manninke mittee gamba yee hasaawaakki gede gamba yee mittee coyi'raakki amaalamaakki gede mimmitu macciishshaakki gede manninke mimmito ayirrisaakki gede bude afaakki gede budu ilamate saawa doogo ba'eyo hattee gamba assite abbite gudumaaleho ilama gamba yite mitteenni ofolte hasaabbeyooti tini ane widoonni Sidaamu dhagge giddo hambayakkichooti. Layinkimeeshsho Sidaamu mittimma Sidaama diigonna diimmicho assite ka'e mittee amaddeyo mittimma Sidaamuyita jawaachinshooyi Sidaamu giddo meyaati budese agadhite doogose agadhite Sidaamu sharro giddo noose qeecha xawo fulte Sidaama calla ikkikki Itophiyaho Itophiya calla ikkikki Afrikaho addintanni lowo geeshsha diniqago noo garinni sharro assiteoti anfoyite. Hakkino sa'nummoha ikkiha ikkiro Sidaamu sharro Keeraancho ikkasenni, keeraanchimmatenni harasenni, mimmito macciishshe harasenni, halaale amade harasenni, bude agadhite hadhinota ikkasenni, Sidaamu budi gobbaanni fultukki hadhinota ikkasenni lowo geeshsha Sidaamu daga ta xibbunna sajjuu diri albaanni kayinse hananfe sharramme hoongoonnita jeefo iillishshino. Tini Sidaamu daga tini ejjeettote sharro abbitino kaayyooti. Tennera Sidaamu daga mitteenni fulte gamba yite mittu afiinni fulte dagate yoo mudhitino. Tini gobbate giddo ikke egenninoreeti, Afriku giddono dhaggeeffantannireeti. Sidaamu manni sharrote, mittimmate, sidaamimmate noonsa mixonni reyino manna madaarikki reeshsha mine woreeti fule kaeentinni dagate woro tungo. Tini dhaggete abbaate. Tini kayinni dagan sharronke giddo afi'noommo dancha gumaati. Hibbo tirtiyo tini ilama. Togo yeemmo woyte kayinni qarru dino yaa di''ikkitino. Qarru noohu marichooti yinummoha ikkiha ikkiro wona hiittoo widira gede yeemmona Sidaamunnita tenne sharro, keeraancho sharro, co'itte sharro, halaalaancho sharro, halaalu doogo amadde hadhawo ilama, tenne dagginota dagate giddo daggino, gobbate giddo daggino soorro kaa'litawo ilama mayiraati wolu manni togo asse giwihu, togo asse kaeenti wolu manni miidiyu babbaxxewo deerrinni ollaahono babbaxxewo deerrinni mayiraati su'ma hunate hasi'nihu, gashshootuno mayiraati su'ma hunate hasi'rino yinummoha ikkiha ikkiro xa gobbate giddo ikka noori xawise leellishawo. Togo yeemmo woyte Sidaamu xa'mo, Sidaamu ilama haadhe kayissewoti dagate na dagoomu ayimmaati. Sidaamu dagata ayimmase, mayimmase, budese, afoose, umise umose gashshitawo qooso agarsiisate ka'inooti. Gashshootu hasiraahu xaxawo reqeccete fultunte gede hasiraahu kayinni dayino gashshooti wona soorrote yinummo gashshooti. Soorro yite yadhe dayinoti kayinni didagatenna dagoomu qooso albira qole jawaachishatenna didagatenna dagoomu qooso agaratena gobbate giddo gobbate mayimma yinanni gobboomittete mayimma hageraawi maanninneti yinannita adhe dayino daafira tenne giddo afi'no daafira Sidaamunniti dagatenna dagoomu qooso agarsiissanno xa'mo dagate widoonni albaage adhinota tenne ilama widoo albaage adhinota mageeshshi geeshshano Sidaamu ilama daggino soorro ayirrisatano ikkituro, mageeshshi geeshsha Sidaamu ilama gobbate giddo noota higgeno ayirrisata ikkituro, mageeshshi geeshsha Sidaamu ilama mittee sumuu yite adhaata nafa ikkito ikkiro su'ma hunate badheenni worroonnirinni babbaxxinore assinanni keeshshinoonni. Hakku su'ma hunnoonni loonsoonni umihunni propaganda loonsoonni Sidaamu daga iima miidiyu assihu propagandinni Sidaamu daga wole dagawiinni bandanni gede Sidaamu manni bude afi'noha, halaale afi'noha, mine afi'noha, doogo afi'noha, minisi giddo afi'no itiillera mancho wosincho oe kae isi hashuwa goxaata. Sidaamu manni afi'noha sagalesi dancha woleho ee mine minesi isira afi'rire ite galaata. Sidaamu manni dayinohura loosiraahura assiraahura beetekiristaane haqqa dole mineho manna beetekiristaane giirronara loonsookki diraami dino, assinookki diraami dino, manna himadhinookki qaafo dino. Sidaamu daga gannoyi, usurroyi, shinoyi kuni su'ma hunate assinoyirichooti. Mayira assininke kayi yinayita xaphoommu la'nummoha ikkiha ikkiro Sidaamu xa'mo, Sidaamu harinsho dagatenna dagoomu taalloonye, dagatenna dagoomu ayimma jawaachishawota ikkitewo daafira tini harinsho kayinni soorrote dayino gashshooti xa abbireenna anfummo harinshosi ledo gaaccaantawo daafira Sidaamu hatte harinshora doogote uurritino daafira Sidaamu iima irmijja adhinoyi kageeshshi geeshsha kayinni sharronke Sidaamu daga ilama tini reeturono gananturono usuranturono Sidaamu daga boonu giddo fushshite ilaala goodissino ilamaati. Xa'monke ba'inota hibbo tirtino ilamaati. Tini sharrote giddo usurama, ganama, reya, babbaxxinore ikka nootella aye woyteno. Kayi reeturono alaama iillishidhe alaamansa darga iillishidhe reyitino ilamaatina, usuranturono alaamansa darga iillishidhe usurantino ilamaatina. Qarru kayinni noohu qarra kalaqinohu wona yuummohente gede tenne doogo harinshonke mare iillineemmo anfo mannaatina. Konni garinniiti laeemmohu ani sharronke uyitinonke gumi mittimma gamba assi'ra, budenke ilamate mereero tayi bainoha sufi'ra Sidaamu manni sharro guminni afi'noommo xa'monke higana tenneeti ani yeemmoti. Ishi kalaa Baraasa lowo geeshsha galaxxeemmo. Ingidihi xa sai yannara tini sharro abbitino gumi giddo mittu yawo kaajjishshe woroottohu Sidaamu mittimmaati. Xa tini Sidaamu mittimma ma deerrira leeltanno yitaata minalbaati qaxxalle daggawa barrubba giddo pirogiraame halashshine loonseemmo. Tenne mittimma hunate diinu wonanku kayisininte gede babbaxxeyo woshshaado tuganni keeshshiyona tenne woshshaado giddora Sidaamu daga e'eehu ma korkaatinniiti, hiitte doogonniiti, xa demmo hiitte doogonniiti fula hasiissankehu? Rahotenni sai diro leellishita Sidaamu mittimma magarinni harirooti mittimma leellishe xano ikkiha ikkiha ikkiro aanaho tunga hee'noyi qarrinni woyi demmo Sidaama haa'na'na'noyi booninni gata dandaannohu yitaata qaxxalle halashshine hasaambeemmo. Yannanke gooffa noo daafira lame ajanda haransine kayinse techo pirogiraaminke kowiicho gundeemmo. Umihu xa tenne yannara Sidaami giddo babbaxxeyo qarri betele mangistete aliidi mangiste widoonni aanaho noota la'noommo, demmo la'nanni hee'noommo. Baasare kaasa dandiinayina umihu kayinni Sidaamu daga 57 bixxille 9 huuro uudhe umi'ya qoqqowo ikkeemmo, higge mangiste fajjitawo garinni qoqqowo ikkineemmo yee Sidaamu daga 2.3 miliyoone daga fulte doodhiteyohu qoqqowo ikkine mootimma silxaanete rikikkibe woyi demmo gashshoota safira xaa geeshsha sayikki agana amadde noota yaa baalunku anfanni hee'noommo. Tini Sidaamu daga giddono ikko baalunkura ninkeno kowiicho hee'noommorira frustrationenna xa'monna huluullo kalaqqeyo. Tini qarri Sidaamu daga konne qarra hiittoonni la'a hasiissawo, hiittoonni react assa hasiissawo yitaata xano kaajjinshe ise aananna hattono tenne coye wonanku kayissiniha ejjeettote millimillono ikko xate Sidaamu qoqqowo ikki hajono milli assitaa betele gashshaanotenna Sidaamu daga ledo hattono Sidaamu geerri mereero na gashshaanote mereero e'anni manna Sidaama sa'u yannara mitto assita keeshshiteyo ooso Sidaamu ilama ejjeetto hattono fullaano hattono babbaxxiteyo baalemuyooti usuru mineeti noohu. Tenne sasu barri albaanni yoote minira shiqqeenna xano xaa geeshsha kisse masarrantikkinni lamala agani ale usurante keeshshiteyo xano sasu agani gedenoonni yoote minira shiqqaa gede qaxaro uyinoyiti baalunku qaangannitenna tenne lamenta hajo xa tenne yannara Sidaamu dagara tee lamete roortiyo xa'mo dinona tenne hajo Sidaamu daga hiittoonni la'a hasiissawo, hiittoonni tidha hasiissawo, tenne tidhate ma assa hasiissawo yitaatera haransitine hedo wortineenna techonke pirogiraame koye gunde qaxxaltawota tee aana ga'anna ombarri giddo lende halashshine hasaambeemmona. Kalaa Baraasa Kumaalo hanni atera eemmona tenne aana beteley mootumma safirate harinsho xaa geeshsha keeshsha Sidaamu daga frustrate assiteyo baalankano huluullisse noona tennera Sidaamu gashshootino ikko la'ansa bissa ma assa hasiissawo, Sidaamu dagano konnericho hiittoonniiti xa'ma hasiissahu woyi demmo hiittoonniiti gaffa hasiissahu ate laono? Maahoyye Tseggaye lowo geya galateemmo. Tini dancha xa'mooti. Xaa yannara yawo illacha tunge ka'neentinni agarrayi hee'noyi lame qara hajootina. Umihunni Sidaamu huurosi tuge kaeentinni umisinni wossa'neyo wussaaneeti. Tini yawo Itophiyu giddo umi qoqqowooti assitaahu yawo tonnikki qoqqowono ikke kaeentinni uurrayi nooha ikkiro umi qoqqowooti assitaahu konne albaanni dagate huuro tunge ka'neentinni uurrinsoyi qoqqowi nookki daafirana tenne daga huuro minshoyi garinni kayinse coyi'noyi coyi lowo geya huluullo kalaqeyo. Afateeno afa hoogateeno woyi assinara hende ka'ne coyi'nirono ikkarano ikka hoogarano dandaanno. Kayinni hakkoye assate silxaane ayerano dino, xaphoomu gashshaanchirano dagate huuro umisi hune kaeentinni isi yiino gari tantanate qoosso dinosi isira aliidi seeri giddo isira hattee qoosso woyimi isira hattee silxaane uyi seeri daga dagoomittete qoossono xawise kaeentinni fushshe woreyoho. Konnira coye halashshinayi coyi'nayi ha'nayi di ikkeyo. Hattee ayirrisiisanna mannu xawu qaale ee kaeentinni Sheemaate kaeentinni adhiyo higge mangiste ayirrisiisa umisi loosooti. Dagate woy dagate qaal kidaane ikkitewota higge mangiste ayirrisa giddeetaho. Konnirano federal higge mangiste giddo ku'a honsu giddo worroyente gede ayino aliidiha ikkewokki gede poletiku dirijjiteno ikko gashshaanono ikko ayino worroyi manchi aliidi seerira woroonni nooha uyinoyisi dirshi aliidi seerira woroonni ikkewo kultaa daafira konni garinni wodiidi daga dagoomu qoqqowu mangiste woy akkalu qoqqowi rahotenni ninkera gashshoote angara sayisawo gede rahotenni assa hasiissawo. Konne assinanninna loonsanni qixxaambayi keeshshinoyita ge harunsinanniiti hee'noommohu. Tini albira qolte ka'eentinni tenne haa'neenna Arfaasa sajjuu giddo gooffaa yinoyiti albira higge xiiwantiyo. Xiiwantihurano gashshootu Sidaamu xawishsha uyino. Paartete qajeelshi aana hee'noommo daafira hakku goofeenna assineemmo yino. Hakkuyi garinni qaalensa agadhite ka'eentinni xaano Sidaamu dagara xawishsha uyite ka'eentinni konni barri haa'ne konni barri gundoommo yite ka'eentinni xawisa hasiissawo. Tini illacha tunge agarrayi hee'noyite. Tenne giddo kayinni wona yuummo gede higge mangistaawe ikkewo garinni dagate qoosso agarsiisaakki garinni coyi'nayiri heerikkiro gashshootu aana noori Sidaamu ilama ikkiteori wo'munku dagansa ayirrisiisse ka'eentinni dagansa ledo uurra hasiissaata tenne kawaanni coyi'rate hasireemmo. Usurante noore Sidaamu ejjeetto miilla ikkiteyo fullahaano laeehunninna hattono gobbaanni su'minsa usurantone fushshineenna noore haa'ne ka'neentinni sooshaal miidiyu aana millinsa kawa ka'a qollayi hee'noyiha laeehunni tini yawu geerruno gashshootuno hasaambe ka'neentinni tirsiinseemmo keeraanote dagate sharranteyoreeti usurama dihasiissawo xiibbifante ka'neentinni usurroonni tenne biddi assineemmote ka'e loossayi keeshshiteyo. Konninni daga lowo geeshshaati agarteyohu sa'u dinye giddo Arfaasa lemina setti fultawo yite hakku diikkiyo Tophiyu giddo baalare assinayihu mannu asse yite assinanna la'nayi hee'noommo farco dino baaluri baeeti noona konni gari ikkikki gatiyo tini lamenti qara hajo Sidaamaho illacha tugge loosidhayi noota ikkiteyo daafira xaano ikkiro rahotenni wolqa ajjeyo hanafa ikkiro Sidaamu gashshooti hatto ikke kaeentinni mare federaalete usursiisiyo manna hasaawise kaeentinni tenne ooso ilama wo'manti annuwu amuuwu ninke soqqinoommoreeti yite raartayi noore tirsiisate wolqa ajjeyoha ikkiro techo ga'a inikki dodamme ka'neentinni ranke gashshoote angara haa'ne ka'neentinni qoqqowo ikkine federaalete xaandeemmo xaadooshshinni marre ka'ne xaande hasaambe tenne ooso qaera qola hasiissawo. Daranteeti noohu kuni budenkeeti. Darameyohu mama baine ka'neentinni hasira budenkeeti. Qafadanteno ooso daramiyu darameno qafadamiyu qafadameno qaera qo'la budenke ikkiteyo daafira tini Sidaamu ilama wo'manti mittimmate gamba yite ka'eentinni dodante Sidaamimmate buqqeen Sidaamimmate surre konni gedensa Sidaami baatto aana mittimmate halamme roduu rodoo sayise hiraakki heeshsho roduu rodoo sayise aannokki gashshooteeti hasiisawo yine ka'ni geeshsha mittimmate loonsayi hee'noyi geeshsha tenne lamenta rakke ka'eentinni angansa yanna abbite uyiteyo wolqanni dodante ka'e tenne assa hasiissaati yeemmona dagano illacha tugge agadhitaano dagano tennera hajonsa mamira iillituro harunsitayi noo daafira dagateno xawishsha yine ka'ne mittimmatenni hanqafamme uurrate looso loosa hasiissawo yeemmona haranchunni noonke yanna wona kulootto daafira ane widoonni noo laooshshi konne lawanno galateemmo yootto kaayyo. Ishi kalabare lowo geeshsha galatteemmo Baraasa atino xaphi assite tenne lamente hedo aana Baraasino kikkisinno Xeqilay ministerichu taaga Itophiya maati Hawaasira dee yannara Sidaamu daga tenne hajo kayissu wote qoqqowu aneemmo'nehanna ane ho'leemmo'neha dikkiyo yiino faajete mannu la'anna sibsawu giddo. Xa kayinni babbaxxiteyo yannara kaayyo afi'raa wote cooraa noori Sidaamu daga qole huluullaari kalaqamaano teeno kalabaraasi woreyo bergixi higge mangistaawe ikkiyokki harinsho xano ikkiha ikkiha ikkiro gobbano ikko Sidaamano salaame assitaakki harinsho ikkiteyo daafira hatte akkawaawera huluullitaari kalaqamaa wote Sidaamu gashshaano ma assa hasiissaaro kaajjishshe woratto. Hattee callano dikkiyo. Sidaamu riferendemete huuro qeeli yannara ጠቅላይ ሚኒስትርቹ xano miidiyaho shiqe hattono Feesbuukesi peeje aana Biltsiginnu paarte hadhawo direction ti Sidaamu riferendeme leellishshahu yitaataati tini federaalizime axxanakkarre ha'neemmotaati egensiisaahu yiinno. Xa kayinni wole kuri ledo kibbamaa hasaawa assanootaati macciishshinayi hee'noommohuna. Teeno konsidere assite hanni ati tenne ranke silxaane haa'ne Sidaamu mangiste establish assate ma assa hasiissaronna ammeraareno ikko Sidaamu daga hattono demmo ejjeetto calla kisseno kalanqikkinni insano assiteori nookkiha usurante tankarattattawotera mitteenni xaphi assite haransite yiteennanke techota koye gunde qaxxalto ajandubba qaxxalta yannara shinqeemmo. Galateemmo Tsaggaye ootto kaayyorana ani Sidaamu dagara gashshoote woy mootimma waate qixxaawo assino hee'noonni yaannotera ane widoonni tini garaho yite adheemmo. Mayira yiittoha ikkiha ikkiro Sidaamu manni daga huurote afidhuhunni higgenna higge mangiste tawo garinni ikkoommero huuro tugge qeeltu barrinni layinki barra sayikki barra maayino hasiisikkinni gashshoote sayinse uyinanni yaanno. Woy dagate gashshoote aate sayinse aate awaawurra layi'no ikkinna Sidaamu dagara gashshoote sayinse aatenni aguwisa'ne Sidaamu xa'mino xa'mo wona yuummoe aleenni yuummoe korkaatinni ayimmasi mayimmasi lossaaha dagate ayimma lossaaha xa'mo qolate wiisa'ne insa hasidhino doogo wona yuummoente gede insa hasidhino doogonni Sidaamu xa'mo hakkira higge insa widoo higge higgaa gede insa hasidhino doogo wussaane uyitara babbaxxinore assitannaati la'nanni hee'noommo. Tenne gobbate gashshaanchi faajjete coyi'no. Sidaamu dagalla qoqqowo ikkine uminke umo gashshineemmo yitella gumu'litewona ninke aye ledo heedhe ikkitawo yinaata digumulloommo. Tini higge ditaate, higge mangiste ditaate, gulbatunniiti yaanni no. Wona yuummoente gede higge mangiste woy halaalunni dishaarroonni woluusima dosiinsoonni uurrite gattino. Tenne uurrite gattino higge mangiste haraano harinshonni Sidaamu dagara mootimma sayinse hunannante waawuro ane widoonni. Tenne Sidaamu manni tenne afe gashshoote wonano dimannu unosi. Isi wona aleenna tiittonte gede isi eemmo'neno leemmo'nena diwono higgenna higge mangiste uteennaati afi'noommohu. Daganke kayinni sharrante angansanni yoo gumulo uteeti afidhino. Konne gashshoote adhate daganke lowo geya sharrama hasiissaankeeti yee hedeemmo. Anta sharro lowote agartaa nonke albaanniiti yee hedeemmo. Tennera kayinni qarrinke maatiyya xa mayira togoori dayi? Mayiraati togoori ikka dandiihu yine la'nummoha ikkiha ikkiro wona sharronke jawaante ikkiteoti Sidaamu dagati sharronke tini albaagge daga gede sharronke jawaachishoti mittimmanke jeefantino. Mittimmanke hiikka hige dayi jeefinkenummoha ikkiha ikkiro xa Sidaamu giddo ikkano shiishaare mararsaareeti loworeeti. Manninke mimmitu mimmitu iima arrawo mimmitu mittu iima tugaa gede mannu mimmito ayirrisaa gede mannu mimmito macciishshaa gede manninkera mereero enne cancinshaa hee'noonni. Wona Sidaamaho babbaxxitewo dirbabbo dunaano diini xa doogo afi'rino Sidaamu giddo. Tennera gashshootu iima noo mannino ikko hettisaamonote gaamono ikkito sharramaanono Sidaamu dagano mayi assinke konne mamaa hige inke kuni mayira dayireeti yitaata layira hasiissaanke. Sidaamu daga mitteenni mittimmanke agadhinara hoongummoha ikkiro usurammohano ti'ne dianfeemmo. Mimmitinke iima haa'ne kiffala olleemmoha ikkiha ikkiro usurammohano tire dianfeemmo, gashshooteno adhine dianfeemmo, adhineno gashshine dianfeemmo. Konnira qarranke tidha hasiissaanke umo. Kayinonke gobbaadi daye xiiwanke diini hiikka higeyi hiikka higeeti Sidaamu mittimma jeefaari mama kalaqami madayinke taata ma'la hasiissaanke manninke. Halaaleho wona maraasinte gede gudumaale ofolle ma'laho kaayyo dinonke. Wottaaddaru woroonni galla hee'noommo. Hakko kayi noowa hee're ma'la hasiissaanke manninke. Qarrammiro qaru siqqi'na yaanno. Sidaamu qarrame noowa hee're ofolle lamunni sasunni geerchunni hayyichunni ma'la hasiissaanke. Sidaamu dagara mittimmanke jeefaari kalaqameennaati tewo bero sharrantaano ooso Sidaamuta sharramaano xa mayira xonnayi? Ayeti xonaano? Mayira xonsiinsayi? Gashshaano xonaano ayeti? Bero digashshaano Sidaamuyti naa Sidaamu wedelli, Sidaamu geerri, Sidaamu amuwi, Sidaamu qarubbi dimitte mitto anga mandeeti mitto anga mandeeti kawira iillinummo. Tini mimmitinke mereero assineemmori, tini mimmitinke mereero ha'nanni no, mimmitinke Sidaama lawe xonaano manchi, Sidaama lawe xonsiisaano manchi, ninke ninkewa qasiisaano manchi maricho horonsiraraati nummo ikkiro daganke ajisharaati, daganke su'ma hunaraati, ha'nanni noommota doogonke soorraraati, halaale soorraraati, halaalu ima dangoommo doogo soorraraati. Tenne seekkitine afa hasiissaanke daganke. Mitteenni uurrinummorooti qarra koye albankee dayinohata qara qarra xiiwa dandiineemmo. Qeelloommo wonanummonte gede daganketa hibbo tirroommo. Tenne kayi doogo shokkishaahu, tenne kayi doogo soorrahu diinu daye ledonke eeyo, mininkera eeyo, holginkera eeyo. Holgenke mereeronke ee ninke Sidaama Sidaamu bade, Sidaama mitto manna mitto qasiisa afoo arrawo xaandeemmo gede assa noonke daafira tennera qoropho assira hasiissaanke. Higgenna higge mangistete doogonni konni manni gashshoote usankine agadhineemmoti lowo geeshsha ajja daggino daafira daganke sharrote qixxaawa hasiissansa. Keeraancho sharrora. Mayinni sharrammayinummo ikkiro qaxxale mircu daani no manninke mirca fule kaeentinni tenne dagate huuro dagate yoo ayirrisaakkiha ayirrisantaakki doogo hadhaa ikkiro tenne ayirrisaakki garinni hadhaa ikkiro dagate keeraancho doogonni dagate soqqantiyo ilama Sidaamuyita usurre beebbate politiku usurre politiku hajonni usurre politiku wussaaninni usurre yoo yitaakki gari kisse nookkiha misikkiru nookkiha usurre woyinete daganke mittu afiinni qixxaawa hasiissanno. Tenne kayinni mittimmanke agadhina eeggate manninke mittimma sagadhaa gede gashshootuno tini yanna sa'aate gashshootuno sa'aaho sa'aolla tini ani umono co'nummo woyte kuni gashshooti gashshoote xa noohu gashshooti dayi woyte woy Sidaamu giddo dhagge loosse dhaggensa Sidaamu dhagge giddo mazaggawantaare ikkitawo loosse tini xangano Sidaamu daga ilaa fultiyota qo'litiyota badhera qolte goshooshe boono hunte daganke su'ma huna albaagisse kayi daganke mannanke mitte assite haadhe fushshite halaalunni manninke qeellete hagiidhawo gede assa insa angaati noontiyo ooso kayinni beebbate usurantiyote poletiku wussaaninni poletiku hajara usurantiyote tenne poletiku usuranyoota tidhate insa ima su'manate assinayire Sidaamu manni iffire giwe tenne xonaaha xonsiisaa bade afe oososi tirsiisate Sidaamu manni sharrama hasiissaati nooe galateemmo. Ishi kalaa Baraasa lamenka lowo geeshsha galaxxeemmo. Sidaamu tenne yannara Sidaamu aana iillano qarri konne calla dikkino. Minaalbaati wona yuummonte gede qaxxalle hasaambeemmo. Xaano ikkiha ikkiha ikkiro Sidaamu daga aana qambara tunga hee'noyiri lowori no. Kunnirano lawishshaho wonanku kayissininte gede Sidaamuha gudumaale fule ma'laa bayicho funge hoolle wottaaddarunni hasi'ni gede woluuddu dagganni poletiku paartibba gamba yitano Sidaami giddo Sidaamu kayinni akkawaawete ikkaare hajosi daafira dagasi daafira oososi daafira ma'laaki gede komandi postete hoolle hee'noyi tinino halashshine hasaambeemmota ikkitawo. Wole degmo saiha lame dirono ikko hakkuyi albaanni Sidaamu teera sharramanna mittu lophote loosi Sidaami giddo loosama nookkita baalunku anfa hee'noommo. Kunino daganke albano buxima miqichu giddora e'eota xano roore giddora eessaa noota la'nanni hee'noommo. Mangiste umise affaati tenne assitaa noohu. Daganke lophote aana tukurete utaakki gede poletikunni ajanda kalaqqanni daganke xano poletikahonna qoqqowu hajoranna hattono usurantino oosora calla wi'lineemmo gede assitaa nooti tinino qallaalu la'nayita dikkitino. Wole demmo xano ikkiha ikkiro adaganyu akkalu qoqqowi harisaanori nibretete kifiiffile la'nohunni mizgaba hananfoyita macciishshinoommo. Ikkollana kayinni mizgaba hananfe hee'neennanni gama gama uduunne hirate caratu fulaanootano hatteeno mashalaqqe macciishshinoommo. Tenne aanano seekkine hasaambeemmo. Zooneno la'aansarichi kuni coye ikkaakki gede rahotenni xaalqa e'e uurrisa hasiissawota halashshine sokka sayinseemmo. Hattee callano dikkino Sidaamu federaalete deerrinni Sidaamu mayira sharramiyo mayira higge mengistaawe xa'mosi xa'miyo yitaatenni Koma amande Sidaamu Sidaama riprezente assamanni woyimmo Sidaama Sidaamu wukkilinna alba nafu noowinni raambe hoolle Sidaamu mittu no riprezentide woy demo wokkalamakki gede wokkalamiyo yine worroy wossanamiyo bayichino ikkiha ikkiro aqime noonsa aqimenninna politikaali noonsa experience hattono woluudduwinni dirriyo bayicho maxxanansakki bayicho worre Sidaama godo'linanni hee'noyeti woleho timirtete ikkawo gede assinanni hee'noyeti tinino la'nayita ikkitewo daafira daganke tenne aanano lashshine hasaambeemmo qaxxaltawo yannara kuri aana programma shiqinsha ki'newa dangeemmo goofimarcholla kayinni yaate banxeemmo xa kalaa Baraasi worinte gede mittimmanke gobbaanni kuri baala qarranke tidhineemmoti doogo nookkita daganke affe xano ikkiha ikkiro babbaxxewo bayicho babbaxxitewo politiku paartubba gashshaano geerru wole coye techoha wole demmo teora ikkaare agurte mittimmanke Sidaamuta hiitto assine qolleemmo yinayitera akkawaawe akkawaawetenni cherchetenni babbaxxewo bayicho xaaddaawa wi'late bayicho xaaddaawa amaalama ma'lanna torba noota kawaanni qolle qummi assineemmo. Xaa geeshsha ledonke keeshshitinohura lowo geeshsha galaxxanni lamenka baraasa Ameerikunni daggine hedo'ne wortino daafira Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaano su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Tenne programme massagannan ledo'ne keeshshumo Tseggayeeti. Tekniketenni Saamueel Sukkarew ledonke keeshshino. Wole programenni babbaxxitewo hajo aana xaandammo geeshsha keerun keeshshe keerun keerun. Keerun.